Appíng Mising réngamém ngo Jotindro Paid bí kumríksudung. Odokké nolu appíngé siyum siro kapala dupé je, ngoluk anupé, Mising abíkko Mohendro Pangging émnam ngoluk kayako, abíkko jiglentung. Odokké odok loi mane ngoluk Mising agom kébalok mane kini kébalok duténé ngolukké takam mane, guni gyanin tani kídé comment bitung je aina maimang appíng comment émé oro bitung oro buluk comment kídé ngo kala, ajjoné sé video sokki buluk édé comment kídídok mane, édé buluk prosno kídídok uttor ko ngo ajjoko bilatsukupé émna ngo médung. Odokké ngok lédulo dung, ngoluk anupé Mising abík bíklenné Mohendro Pangging kai bí. Odokké sékai sékai médupé je video sém ngo kapila mopénam bikan. Bíkkolop gídan gela édém ekdom mane publicity pénam dé ekdom joruri dagné. Ngok méngkíko apotpé joruri dagné publicity ru pénam dé. Kapila émyémílo Mising abík bíklen ba Oxomiya abík bíklen namko ba Hindi abík bíklen nam dé émmum ma, émmum doima. Bík aru lusuna mote bí 2008 dokkabo bí dhori 2021 son sopé bí sorsa tak aru kangkanopé sorsa gela bí édém mane, publicity pé émna bí méngkang émdak, unmuson pé émna na. Émnamé ngo mane asorit je arurung éda ngoluk aíké Mising abíkko ngolu lagiruyé. Ngolu Roman lipi ém adladung ba Latin lipi ém ngolu adladung. Émpinam légapé ngolu aíké jodi abík kokki, ngolukké aíké dírbé dung, aíké dírlabé dung, galot bomlo dé dung, agomé dung. Kintu aíké jodi adlot gílot ko kapé mílo, éddíko ngolukké mépopénam agomé. Émpinam méla ngo édé video dém ngo motungai. Odokké mane ngok méngkíkona, appíngé ngolu Mising ao kísapé ba Mising omé kísapé ngolu Mising réngam sok ainam dém appíngé méyé. Émpila bísin, Mising ao kísapé ngoluk Mising aíké lipi ko kapadom na, aíké Mising lipi ko dumílo kapé iyén, ba Mising lipi ko adgela réngam aralo tomkan pémílo kapé iyén émna mélapak bíhém ngo, sé prosesta sém bitungan pé médak. Odokké appíngé kindak je ngo age kobita katta, kobita dém sékai bí pobib lage, ba ngo kai sristi raji ta, sristi raji dém ngo amem léngkan na pé, kapé léngkan na é, édém appíngé ngolu idak. Hoitu nogom, ngogom appíng tanié édém pidak. Odokké Mohendro Pangging kai bígom, siddina jodi kitab ko lalen gela, 2008 son dokké bomna nolum appíngé ngolu bidung, 2008 son dokké bí process tang gela, bí hémné léngkan suli ma bidon. Aru siyum siro nolu appíngé kindak je social media dépak mane prosar maidhom nok sobse mane upor aru to dung émna. Émpila, Pangging kai bí ngom jonai to, Pangging kai bí jonai rok loge loge ngo sinni asorit mane. Pa, ngoluk aíké Mising lipi ko jodi adlen nam dé bottaruné doyingé. Hoitu ngolu mana nolu adlen nam émna, kintu bí je hé prosesta dém ipoya to. Émpinam légapé prosesta dém igela sin bí mane adlen dan na léngkan to manang. Émpinam légapé bím ngo mane video dém ngo mokolo gítorung aru noluk appíngké aralo ngo tomkan pé émna ngo méto aru tomkan dan to sin. Odokké mane bí doying ako jodi lukap gípé mílo, sé kitab sém unmuson idodom, kapika émyémílo, poisang kusurang mane 5 toka nam, joma nam bí, poltin bine ko mane bí, bomna gídungai. Émdon ngo kala mane tani sé mix sé pari pari kang mane, kap sémpi kan tani sé. On ngo luka mane, nokké poisang kamane unmuson nane. Émdot bí lukang, koin poisang, hé yam poisang bo. Émpinam légapé, sékai sékai bím ludak sin émdak, je no sarthor karone korise, édém no kitab dém koge koge la no poisa gutai pé émna médung, odok agom ma. Kintu sékai dagom aíké kosto la inam ager dém mane prosar pé émna arung sesta do. Odokké baki bí, sé abík sém mane nolu ekdom mane grohon padanye ngoluk Mising réngam sé ngoluk aíké hupak Mising abík abom na, grohon danye pé émna bí ménggela sé ager sém imangai émna ngom ludang na. Odokké bík agom ko baru tatkilai. Takam Mising réngam lopé ngo aru lékoda kumpadung. Odokké longkok video dé appíngé katopé. Odo hoi ngo, sé potin sém odo, video jugedi ngo malíkto. Ngok méngkíkona. Sé okai sém ngo, 2008 son dokké dori. Begitu lubom na ikang. Sesta la dula, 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 2021 son sopé ngo, appí sém jukpun na. Latung. Émdak do ngo sintu publish leader no. Ba ami, sékai ka ngolu Mising aralo ngo léngkan ni da. Ba appíngém kamo lída. Kintu ngokké mane piragara suko kamala na. Piragara suko kamala ngo bírom phone-ka. Phone bím tatsuka, ka ngo majok kadung sute. Hoi bí kinmangai, ngo bím gokka, bíkkolo ngo ohai bisarisilu no. Émdak do bísin hoitu ngo gída. Bí uporot bí eko duk nai. Ade ngo pa goglíkta. Odok, odok ara sok lédí dona. Sé potin sém lalenna uddesho sémpé. Ngolukké tetgel duné Agom Kébang, Dírbí Kébang, Bané Kébang. Odokké émpé ngolukké ménggésunam. Ngoluk Mising réngam sok tetgel duné abo kídí dém métíné sulana. Sé potin so ngo aminé kém jiglíkto. Édé jiglíknam dém jodi sé:ka aipé ma médumílo, ngom main subilang émna ngo sé video jugedi kumpa. Nolu méyoka je sé potin sém ngo byaktigoto sarthor karone lalentung émna. Ngo édé ménam kídí dém mémurdung émna ngo mésuda. Kapéna ngo aiké Dírbí tok légangé, aiké Mising opín sok légangé, opín sém kam ngo turian mopé émna. Ngoluk opín sé lédílam sopésin dunam légapé ngo sé abík sém jiglen kangkítung. Odokké ngokké mamurkong bojerungko kalasin ngo sém ngo piyut kap gímang. Ngok pitko kamal sém ngo piyut kap gímang potin sém. Ngo ngaso tarangé chisang gela, sé potin sém ngo noluk kolopé léngkan kítungai. Odokké sé potin arangé so, ngoluk ménggésunam abo kídí dok aminko, bulu métin sula ngo jiglíkto. Jiglíknam dém bulu aimapé jodi médumílo, méyok émna ngo kumpa sudung. Odokké sé Mohendro Pangging kaiké jitu srishtiraji, sém mane arorupé bíkkolo asin ayangém ngolu asíglígrung kandak. Odokké nolu médupé je bík kitab dok cover dém kanggela no bík kitab aradok bostu dém nolu judge yokam nang erak. Bík kitab bok har mormo dém kinpotok. Kapé émnyémílo sé 1 bosor ba 2 bosor arangolok sé lalennam hé kitab ma. Bí 2008 dokké bo 2021 son sopé bí sé kitab sém lagi junji lígdanna bí sém srishti tak. Aru deko proof dung no oino oino tani loksin tala epé. Ngosin mane biswas mangai de 2008 dokké bo kapé 2021 sapu hopé bí bíggo kampin tani sé mane okai laton. Odok kídík mane bí research la kalaton. Kintu arang arang so ríksuné de ngom lubidak amuk 2012 son do ngom édémpé tatsura gai bí odo okairo bí édém publish panam doyingko. Aké de ludak je 2010 son do ngom édémpé bí tatsura gai édémpé bí publish diyemna. Édém ngo talla arorupe mane ngo asorit gellung. Bí just 2021 son so bí pakdung era gerdem. Émpinam légapé nolu ai kangkanopé kitab dém kami tanmi gela swikriti diya nidiya édé noluk agomé ba édé léduk agomé. Émdak gomsin bík sé prochesta sé mane jabor émna lupoyok. Koyong ano mane kala aipé hukang je ngoluk tani kí, ngoluk kisuman mane taniyé mane dhonatmok comment mane bikinei ma mane. Bím mane kapé mílo kap nímap líglayen, kapé okai layen, édémo mane suppression amdém okai rak. Bím ajjoko uthai toban, bík sé srishtiraji sém nolu swikriti bimang gomsin mane bím ajjoko no comment émsin mane bijol bilarang malang. Émpila noluk appíngém ngo kumpa ekdom aksor aksor danna kumdung. Séggaiké kosto lígdanna srishtiraji dém émmum émpé nolu sapoyok, 13 bosor kopé kosto lígdanna agérinam dém 1 second no mane lupak poyok. Bík sé srishtiraji sém émmum émpé mémapé noluk appíngé bík sé potin sém ai kangkanopé pokala kanggela. Jodi nolu ukum do mane pokala kanggela émdumum, kintu pokayen kapé ei kitab dém tu noluk kolopé bomna gibila ma. Odokké ngo description box do ngo number ém bilai, WhatsApp number ém. WhatsApp do jodi nolu pokala kalidung émpé mílo, sé kai bí PDF file pigela malik biye pai. So, odokké no okom na lupa meran? Ngokké lupanam dé bojek kamabong, émdaggom aru lékon ngo kumpa sudu je, sara so ngokké dekko jingmur jigar dupu pare, appíng édém kanggela lubi kumílo ngo mapoyem na.